Tolong untuk chairman board chairman apa laso BYF ki bilong pop ke ilito ma cheng honai ilito ma EM Hindi mga siya ko pa mga ni office. Ngomben ba? Kapsuro lo kapag ponji pini manupen alubang na sa tonggo. Medyo na chelo regla. Lapen salang kiri ki hai family abang alang liphan kapanong ben. Kapsuro lo same kapajir poni diphan se chelo regla. Sita Medes, Kacuru Loka Pajir Ponji, Borjan Youth Forum along Rap Kong Chunbang, President Beake Hai, Lapen Vice Parapanga Pajir Poni Pasi Chenuri. Alang Lepen Suri Toxic 2000 Toxic Angsi nanatum media abitung bhan kadom pilo pinili tum nadak BYF second BYF championship nitum amukhi sports samne damlo lasi asopotha ke nitum tame after 14 years si tum final ke tum longlo itum amukhi sports samne ke ho kan ni pen sports on saying that pen ke tum final long le pina tame pining bang ke tum final dun lo after 14 years ke lasi non tame lalo kado kabe tame nitum tuning pen si tum abatai lo itum prepare mathala khela mesen dim enun po itum am kita nongnam chi thangi apeng somar da kan si aning kerung poni ma aso pathak si tuning da tum da club league da tum de night bi lo nasi lapenge interest bang chelo nasi pinian da me pini audience da me kado kabe tame aning arong si bang pak lo pen laso ke bang audience bang join pen kado kabe audience bang join si tum ke hai lo pini ke nasi kado kabe tame chuniri lo non itum am ki sports pen pini champion dam lo next ni jongjung ning ma thake non borjan taso MSC cup tame champion pane finally hin pen ane body dun po na pen idea chi pachoi pote champion da ban ko pen tamila borjan MSC cup champion ame tike ta taso khela long ke ri ndelo asi kado be tum han pini ni tum ningkan krip pen ke hai ke ni rong pik lo matha ekai long ke lain lo ma ku ji thek long lo asi kado ko pen tum choro lo la pen kado ko be pini la da laso biaya tim aname nidi churu lo athemani aprang amanga pathek cheng ke ta advisor dun lo tamini ta por video joni silang do chiram long delo tamini laso chiram de pini alang tum khela ka pati long ke ni tum a hin bename am kis person me a champion mang ke wanong lok lo asi nili hin pengala pan sinang tum han than thek chalo BYF champion cup nungiti masuk final ke dak amlokhi sport association apen dipu
Hills United FC yang bong seperti lo si keramtang cikloyon bagdolo la bangso tepathu la pen timing koi bak so pen tepathu pen si pinindakan ang dumiti nang lelo kasi kicengsi ke nili churong tung Borjan Youth Forum kijapon tumhan ang tong Hanse la pen pu on teron la pen apartment tu la pen tuman lang tum ke claim ke dam ka cipat dua joni sila bangso pini la bangso ang dumiti an pacun pon theklo la salang tum claim la nili pu tungi long kamar mate poreso nurong paramen pen sila bangso akap padulo chuning ta padulo pining dolo ako ang muning ta ko lang tum phan la bangso puhot ke padu pon thegi phan sinili hin pen bangke chuniri pon thulo lalo la si isi football pathu bangkel tum chini lo kado e pir yang kang da ka thang ko number 1 sports ba game and sports pulo te football pathu lo la so pathu lo bangke Pirthi World Cup pen chenglok arong tin tok anu anta duelo lasi bangso ke pathu pen ada hidipi arat mate bojanarat pen partame adungre tum kado kabe football pathu the tum aning ki rum dopo la pen partame riso jang tum la bangso ke claim ke dam long dun pen ajone alang tum kado kabe mi tuar ke Japon hala bangso tuar la bangso ke Japon la bangso bangsila BYF mane Borjan Forum tum claim pon lo sekarang tuhan puthot ke churu pa lo ampata me dak hidipi ara phan mate hidipi sport association la bangso alang tum handa churu pa nangi alang tum la bangso pathu aklam ke pek pen ampata me lang tum jakong horang pen kacirap dun alang tum la bangso cikloyon sose dak adim ki pi aklong ki pi pen la bangso samjin pen pachun pon ke claim kacirap dun theka porang tum churu pa lo lasi tum Karbiang long CM Dr. Turan mohang kaninggi alam the sport culture do nahi itum Karbiang anglong mate Karbiang ariso jang tu among da pula har bangso ke papleng pon isiang kung po songsin itum bangso akap Borjan Youth Forum akap stame du pon lu pusin itum ke mathalo isi contribution mane isi hal bangso sport culture long pasti thangnu ni phan isi ang kunglu pusin tum ke daga deng pon lo talo la si ke bangilang ni tame kon ma kacirap tu nangi ke claim tu nangi jakong horang penceng lo kopi mah puan mang ke dili kacirap dun bompo pusin dili hin meng sicak lo la si alang tum ta ke claim untik anu ke claim pon bompo poram hido lo la si nili hin pen mang ke puthal ang phang churu parlo ancol to nang li hin pen nili tum ingdeng hini BYF mate Borjan Youth Forum Football Champions Cup ningkan suri hini ra ingkar apho farman pini ki jutsiara niklo mate angdung kiti final pathu poneklo sila bangso akapathu jai mek ki bipon lage jasemer ni tum tunge long kamar chiki momen pen se bipon niklo tunge long kamar lage man ke do surjorong farsar asar buraiklo sila bangso ingdeng hini BYF Football Champions Cup pining sengkan ki bipon along kecheng benon an dor plup adihin nang herabdun lake man ke do surjorong farsar ahin bensi nang rabdun niklo sila bangso pini kapat thualong lake jasemet angdung kitia long ke Hills United FC Dipu lapen amlokhi made rong thilu Sports Association atumamong si chepopon lo lapen ke hai bangke rong thilu tum si hailo sinetum la bangso kapat thu pen isi abirta rara phan ki pikang tunge lahen lo Borjan angkang made Borjan constituency long ta owi kimiatum kapat thu ning ke hangdo apo selang le tum phan kang thur pon akenang soddo an por sitame jasemet nonapor rakia hormu kecho rakia hormu kirim pen ongdung owi kimia ta ke jomatum alang le tum akai ke che phalang no phai thek dong lo silahai kapat thu ki bi pen inut pe nut aning rung pen lahai pen rasap ke jok atowar wan thekji mene pu pen sini tum la bangso BYF Football Champions Cup abang e bipon iklong lo sipini la bangso ingdeng hini BYF Football Champions Cup ke bipon mesenmen kichun ponlong ajok nili ke chengsi surjorong farsar phan choro iklo la palang le tom hemtuni sia phan choro iklo la pen ladak hidipi Sport Association la pen hidipi arat Borjan arat la pen nili tum BYF aklem mang pu klem mang phidon aphan tame ka choro chepajor poneklo